Hello, ka viewers ho, tuni phat na hin KSO lamkai hon Michael Lamjathang Haokip DSA lamkai pa akihoupi nau video chu kahin upload ahin, hichea chun views le comment tam lheh jengin, comment hi 350 ahin. Hiche hi koi lunggel, koi comment hi pha am, khantouna thei ham, ole phamo am? Hiche hi ihetna ding uvin simlhahna kahin nei ding ahin, achaina chan ina ngaipeh uvin lang, kasimna achaina chan. Comment hi tam behseh in kahin simsoh jou lou ding ahin, aban teng le next video ho hin bol kit utin. Tua hi comment hi 50 ham hilou le 100 ham ti ho khat joh joh bou simlhahna kahin nei ding ahi, ana ngai ute masapen in. Amasapen a hi ahile, James Ngam. Lamjathang hi kana muda kei le atulanga athusei ho hi dih kasa cheh cheh e. Hitobang thutah sei ngam, ilhom jeh uva iche be thei ji lou ahi e. Iti nagel uvem ama comment chu? Anina a chu kit le, Lunchongloi, Michael thusei ho hi phatah a kangai le, Kuki hatna dia phatah puna tah a panla ahi bouve. Ama thusei chu la iti nagel uvem? Athumna, Lamkithang Lenthang. Adih e, mo akidem dem sangun Michael Lamjathang nampi lamkai thei dingin a ideology kamudoh e. Iti nagel kit uvem ama thusei chu? Thumna, alina a, Best Performance Award, haha, imuda vang uva Michael thusei ho hi adih atam e. Angana a chu hile chu hin, agupna a, Lamjathang 13 post e, tua hin jih pa hi. Lamjathang seiphan dimset diu ahin, het dia pha chu akama asei toh, atoh a kibang lou ahi. Chule, gal masanga eiho support na thusei khatcha abol poi, nam sunga kitomona di bouseh boipi ahi e. Asagina a, Lamkho. Thadou kihisah mingol dehset ho le Kuki kihisah mingol dehset ho sese hi milah in paodoh ji da leu chun nampi natna dam tante. Iti nagel uvem, adih mong mong thou ve na ama thusei chu. Aban nasim be kit ute. Abana chu hi kit na ahile, ka u kiti in, akhohet, sorry, SV Haokip hi, SVL Haokip hi. Mengpu Lamjathang Kuki akikhai lha tribe jouse Kuki apom thei le Thadou ho jong abaisa kihiuve ti tango Mengpu sei ding helou e go. Ama thusei chu iti nagel uvem? Abana hi kit le ka u, U7D. Akhohet gil akhomu sao hangsan kitah tah a ding jing koijin ato alu tha ding mat dia ahou jongle, neithat in athu hi thilou ding tia lunglhai sela lunghang louva hi mi hethem jeng thei mi TSA lamkai Michael Lamjathang agun pen e. Agun pen e. Asei jouse aguilhung chet chet ji e. Haopu Haokip. Kuki sunga hi, che som nong hi taina comment simna. Kuki sunga hi Lamjathang tobang lamkai ngai ahi, idinmun u hi kihetna thi ngam idinpi ngai ahi. ZC in jong thi ngama Zomi adinpi a government tong ho jong jao thotho. Kuki lamkai hon Kuki dinpi ngam lou jeh a, tuni Kuki Zo kiti na hi, napu napa gama hung potdoh ahi. Abana chule M Thongminlen. 11na, Michael thu jong hi adihna chan aume. 11na, Lunlam Kipgen. 12na, anungjui umlou one man Thadou army pa Michael Lamjathang. Ti 12na, 12na, lamkai phatah tah abon that jiuva Lamjathang that ngam i um pouve. 13na, 14na, Sonneo Letkhosong. Masanga chu lamkai phalai lai na tha un tun, Michael Lamjathang i tha ngam talou u le i khangtou tauve, a mimo pen pa ngaidam ji le a hilchen dan, ngaidam ji le a hilchen dan i them tabou uve. Aban na sim kit ute, chu 13 hitan na, aban chal kit ute. Tua hi hile a 14na ana sim kit ute. Paoginthang, Paoginthang. Lamjathang kiti pa hin thil imacha ahai a um poi. Houpi te hi ivin chance la ana in, ani in adei dei akisei ji e. Kuki ihiuve kiti pa hi gel louvin, ibol khel cha cha bou asei jing e, lungset tah in houpi te hi uvin, iboina thei u hung um thei ahi. Tin gel uva ama thusei chu hile, tua hi hile a 15 na. Nemi, thu kisei chu nal chel uve, ipi kisei na. All folks are trying to attack the lion ti dan deu, tribe certificate Thadou in kakila uve keihon. 15, 16 na, Hoithenkim Haokip, Hoineo Haokip. Lamjathang, nang Thadou, nang Thadou nahin Meitei te toh kinalou, kinalou nahile napa, LKL, AKJ le insung mi cheng phai sunga kahoilut diham, kei vang nasopi jongleng kahin nom nalai e. A 17 na, Lamjathang, a lele, koi hi Thadou ham, kei jong Haokip chapa Doungel te kahin. Kuki nakigel theilou le nang jong lu kivei chip di, hejoh sah ahin. Nang aneo lang gamtin sei hih in, ajole bulpi pa koma nakikailut di kicheh thei in. Chu ahin, abana chu hile 18 na, Paolenthang Vaiphei. Eimi le eimi kihou uvo, eipao mang uvo. Adih in a, iti nagel uvem nanghon? Ho hi, English ga jaosah teitei, ipa ba kihou jongle. Bol thei sah in lang tai ga la kit jiu. Moltinchan. Lamjathang hi personal in velouvin, 19 na. Ama ideology hi ipi ham vet ding ahi e, alunggel kahin het cheh cheh le, kangaisang cheh cheh e. Nalunghang ham, ti, iti nagel uvam, 19 na, Moltinchan hitia asei chu. Abana chu kit le, 20 na. Michael Lamjathang thusei dan hi phatecha ingai le, Thadou hi Meitei ten atha lou diu dan hin akilangin ahile. Lamjathang hi Imphal a sollut leu chun, Thadou hi Kuki ahi kicheh tante. Iti nagel uvem, ama thusei jong chu. Tua hile, a 20 na. Ahoupi pa chu akichehsah val le, everyone has the right to speak their voice ahi, but appreciate le appreciate lou di um ahi. Tua hi 22, tua, tua hin seipa chu Lalminlian Simte ahi. Tua hi tu, 22 na. Michael nabol hoi chu thudih seipeh ta chu holoi. Tua hi 23 na. Obed Seiko, Lamjathang hi thusei them mi ahin, thudih ngen asei ahi vanga, atoh achom ahi. Athusei thip jeh a konkhat in natoh aset le nampi ajohna jouse ahaimil leu ji. Kei hi kamo nuijat ji e, mi khat thusei thip jeh a anatoh jouse ana haimil man jiu. Tua hi a 24 na. Doctor LJT, Doctor Henmin Lalhau, Henmin Lalhaolai, 24 na. Doctor 24 na, Doctor Lamjathang lungput hi adih mong mong. Tua hi 25 na, Lalneo Khongsai. Lamjathang hi athilbol ideilou ule, Thadou ten apanmun a kona haisah jeng theilou dan hitam. Kavet dan in Michael hi, Mike hi ideilou vang uvin indirect nga a support atosot ume ti hi mu thei ahi. 25 na, 26 na. Uingol ahi, ST Haokip, Uingol ahi, Lamjathang hi. Kamu mu na a kabol cha dih ahi. Bana chu 27na, Paotinmang Kuki, Jongno Lamjathang hi val ahi te hedoh dia phatah hitalou ham. A 28na, Miss Pong Haokip. 28na. Lamjathang hin koima anungjui dia akithat jou lou phatna. If you cannot convince them, confuse them ti formula ajah ahi e. Hijeh chun emotional man ana kibolsah ahi beh un. Emotional manipulate ana kibolsah ahi beh un. A spelling chu kasim doh thei poi, ipi jeh ham kathei poi. Hilai a adih kisei kiti ho hi eiho lamkai ho example ana peh sau hitai. 27, 28na. Robert Tungnung, thu khat kasei nom e, kalunggel, kalunggol ahitai, tribe sagi lah a Zo tribe ho kahi in, nidang a Khongsai veng a kana um lai a chu Kuki kana pom ahi in, ahinla tulai a Kuki nomenclature a kana pom ahi in, ahinla tulai a hi Kuki jong tribe, Thadou jong tribe um le iti tam kalunggol doh tai. Tua hile, a 28na, Pi Kok Pumpkin. Michael thusei jouse jong adih tah ume, mipi in Kuki kingailut dan le Kuki lamkai phabep in business bolna a nei dan ho ivet le Kuki movement kiti hi scope neo cheh cheh a, tua jong Kuki Zo umdoh ta. But Zomi ho hop jou deh lou. But achaina le Mizo or Zo hung kiti diu ahi. Tin igel uvem ma comment jong chu. A 28na. Tua hi a 29na. Le Khulen Haokip. Ijat in sei jongle mi in kagel hi e. Tua hi, hitin igel uvem ma thusei chu a 30na. Sibia Chongloi. Imphal kiche tauvo, ipi nahin lo uvem kivel le thanop a um e. 30na, tua hi 31na. Bisnasma, ipi ham, ai, mi kiti. Athusei thep bangin natong le sot in separate administration kimu tante. Separate administration kimu tante. Tua chu 31na, Marvin Changsan. Lamjathang koiman ima lo ponte, Lamjathang koiman ima lo ponte, Kuki te hi. Hi mi doi te hi ve a sel a, akithopi jong tamtah a um ahi, akisel a, sel a akithopi jong hi simphang hi ka o deh deh lai chu itham. Marvin Changsan. Lamjathang koiman ima lo ponte, Kuki te hi mi doi te hi ve. A sel a kithopi jong tamtah um ahi, Lamjathang koi ngam Kuki chate a peng um lou lai. Iti nagel uvem ma thusei chu. Bala hi kit le. 31na. Ei be ma U Michael life or life, as you like athu la hi ta nang mipa thu la lou ngen. Ha ha ha. 32na, Cecilia Singson. Lamjathang khomu asao pen in asei ho aguilhung ding e. Separate administration tu hin ve uvin. 33na, Thanglinlal Haokip. Pu Len hi mi pilhing tah ahi, koi ahi kihet lou vangin thusei ho hi pai ding umpoi. Abana chu 33na, Athang Khongsai. Ki insung phona dinga vaigei jep talou ha, Thang Khongsai. 34na, Pastor Solal toh keini hi Kuki Thadou a kon napotdoh hon tange, ni kicheh teng leu hung kile kit hon nange. Nal kit ne ha, ti nagel uve ma thusei chu. Tua hi ahile. 34na. KSO lamkai ho nalunglen lheh bou uve, chi Biren koma business bol khat nakihoupipi jeng uvin. Gam le da nama dinga, mi mantam tahtah ho bon ikitha dohdoh jiuvin. Hiche businessman khat na boipipi u na phat pamai na sah lou u ham. 34na, tua hi 35 na, Thangneilal Haokip, SAUT Del Kuki Zo lamkai, Captain of the Ship hi koi ham ati pa hi adih e, inei lou u ahi. Ahin Kuki dehna a Thadou aman jing kei pa hi dei aum poi. Itin hi gel uvam adih tho ve na Chongcha. Hi 36na tua hi. Haokip, Haokip. Sir adih e, na share hoi le e, thutah phondoh phat ahitai e. 37na. Thangneo Lhungdim. Thusei hah laitah a thusei hi moh seisei thei vang ahipon hijongle, tuni chana sopi Lamjathang thusei thilbol ho vang hi thoh lel le ngaida aum val tai, angol ham iti le la aching toh kilou kan um ji. Tua hi 38na, Ibrahim. Ibrahim. Michael point hi dih kasa lheh e, tua Kuki system hi opposition ahat lou le, imacha kikhelna um ponte, phat hung cheche le Michael nungjui ding in ihiuve. 39na, Thangneo Kipgen. Pao dang jao louva, ima pao va na kihou thei ji u ahile pha ding hija. Tua hi 40 na Andrew. Eimi lamkai ho hi akihou poupou le English aman jiu. Achapan kai val jinge, kol le vai toh kihouna asah lou. Tua hi 40na. Hou jong na houpi thanom uve, talom lom a na houlim ka ngai jongle chihna. Cheng khat man jong ajao hih e, Lamjathang. Ahi. Tua hile 41na. Thangneo Lhungdim. Aching le athem cheh nahi diu ka tahsan e. Hivanga kihoulim ho hi ahin, separate administration chungchang thu hi alamkai ho a kona thu umdan hi ni kijah mat lou dan uvin akilang e. Doctor Seilen, KNO spokesperson pa le Pa Henlenthang, Pu Ajang Khongsai, KZC lamkai ho jong jao leu deisah a um e. Tua hi 41na, Sara Mangkho. Seichai tho jing vo, Kuki Inpi ho hihen lang KSO aduhdah ho hijongle, Lamjathang bon thu jo lou u, koima thu jou pouvin nate. Lamjathang chu ngol lou beh ahi. Tua hi 42na, Gigin Kipgen. Kuki paovin pao ji tauva, Lamjathang hi kamu mun a, akam sunga G3 jang kakap ding, atolang tel ding hi chu. Tua hi 44na. Alex Saopu Haokip. Lamjathang Thadou le Kuki thu asei phat hung um nante. Ipi hile gal sung hin nakam ana kihup in nasum holna nanei ahi jongle, tampi nakihol doh talou ding ham. Alex Saopu Haokip, tua hi 44na. Mang Eimi. Lamjathang, Lamjathang ipi dan houpi pi u ham, asopi asanggam gal le tol la thi le mang la a melmate kithopi hedoh uvin. Tua hi 45na. Thadou pao ahet lou hi chu Thadou apom vanga Go Khongsai. 46na. Doujakam Haokip. Lamjathang hi ipi hijeh a nakihoupi jiu ham? Ama chapter hi close bol dinga kikoi hitalou ham? Ole kahet khel ham, Lamjathang jeh hin Kuki Zo te ima boi ponte. Tua hi 47na, Isak Kamkholal Manlunchan. Lamjathang toh ho tobang mi chu athi apha ahi, vanin napai hen lang le ding jong napai hen. Asopi sanga galmi kivoppi jing. Tua hi 48na. Lalboi Khaute. Lamjathang chu VV hon mu teng ule, kicheh ta ule, kicheh tante. 48na tua hi. Phangboi Kuki Haokip. Lamjathang fans like here. Ha, ha, ha. Tua hi 49na. Janet, imu lou toh kha, tho kha a e ti u chu la. Tua hi 49na. Lamjathang joh ka bel nom e, ama chu le domai ni ta sei. Tua hi 50na. Pida chapa hi na houpi pi u ham, don da leu chun alang bei a koi toh kinel a ipi abol go de ham. Tua hi le Minthang Haokip 41na. Houpi pi uvin lang hin kigel doh sah teitei vo, mi phamai tah hi, ahi achena lang adih lou vanga. Tua hi 51na. Te hi Sanaba. Doctor Seilen toh kei Haokip amat jia. Israel kihou inge, ama hi, Meitei ho hi le kilom 45, tua hi le, sorry, 51na, 52na tua hi, Jonathan Lotje. Michael in asei hi dih ji thou ve, ipi dia Kangpokpi in kotu ati a, Lamka in ITLF ati ham, Kuki apom tahtah ahile ipi dia Kuki abulsah nom lou ham, keima tah jong dau kahi. 52na tua hi Minlal Eimi. Naham dan u chu ijat ham khat akham toh ni kilou uve. Tua hi 53. Mang Eimi, Michael chu koi ham that doh uvin. Tua hi 54. Lamjathang chun anu sudia Thadou chu tum bia asei jing ha. Lamjathang hi nikho khat le athat kei louva hung thi ding ahi, ana ngah hat uvin. Chujat chan chu 54na ahin, teng le tua hi, comment ho chu som ngah diu tam ole sim be diu ham. 55na, L Lhoujim, sopi le sopi kihouna midang pao mang ji pou te, alutna achamkim thei poi. 55. Bana hi kitna ahile, 56na Joupaopu, nahoupi chanu valen chek chek ding ahitai. Abana chu hi kit le, 57na, Thangkhopao Mate, na fel e sis, thank you, sopi. Abana chu hi kit le, 58, Ngambo, Thadou chu Kuki hitalou ahi, Kuki hon, exclude u ahitai. Abana chu hi kitna ahile, 60na. Eimi ngen chu la nahiuvin ipi sappao suna chu ti man u. Nangaisang nom deh lou u ahi, aman nading phat keh navo miching, nahiu le. 60na. 61na. Sappao pansah ji hih uvo, eiho, ngap ding bou thusei ihiu le. ZK Thangphongsai, 61na, 62na, Lenboi nou Lamjathang hi na o o jong hi, 63na, Na thusei chun thudih podoh jou ponte chingthei tah in thusei in, 64na, kinelpipi lou ding, thadoh ding joh ahi. 63na, Kuki suboi hi Lamjathang le Chinkholam ihi e, khat in Kuki suhmang ding ati, khat in Kuki Kopru haosa ding ati, ki e ba chet hon. 64na ipi da ahai ding ham, hinasa abol hi sum hol hi chu. Tinga ahile, 64na, Sonneo Lethuson, 61, ive kikhen angai poi min, eimusetna kal uva. Apha e, chuchu dih, adih pen e. Chan chun nga taute na comment chu tam behseh in ka lel val tai, ka imut soh leu jeng tai a. Nga taute sim thei na dei uva ahile comment a hin sei uvo, ban hung sim be kit ning ka ting. Hilou uva ahile chana ang chu nga pai pai thei le nga pai pai taute o chan chu e. Tuni phat na KSO leader ho, lamkai ho in, Michael Lamjathang Haokip ti asei leader pa kihoupi nau ti da, kinel nau ti da ma. Video kin upload na comment hin bol ho, alunggel ngaidan asei ho chu hetpeh na da comment sim lhah na. Akihin nei chu chan chu hi jing e. Na dih na sah sah lou vang comment a hin sei kit leu chun koi comment chu pha am, lou le koi comment chu dih mo na sa am, koi comment chu kichepil nam sung khangtou vinte ti na gel lou vang. Na gel jong leu comment a hin sei kit leu chun sim lhah na hin nei kit diu hi nangho lunggel ho jong o. Chan chu he tuni phat na comment sim lhah na hin nei nau. Nabonchauvin next video te kimuto kit taute. Bye.